Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Salamu alaikum, watukufu wandzani mdungao we ORTC, ruwaswili wakati we mwalisheni taarifa habari yatru ya wakati unu. Zihazi za lipare wananyi CGC ni sienshi bandhwi za taabu. Tengwe la huhashirisha wakazi wa Hantsindzi hulawana ne tarehi ya muji yendelea imfumotsanu inu. Namkaribu. Zihazi za urengeledza lipare wananyi nyumashiwa sendelea la ujeli wa bandhwi za taabu ziparuhanao. Imfumoneni mudiri jumla wa zihazi za lubundo za mabareni, ha uvwamoja na madhwamana ya Mwali, wafanya ziara harumwa mikabala ini, ili hukana upvenuzi wa matso hulawana na zihazi namna ikao de ziendeleao. Na uzo zidhwaminishiwa de lishirika la CGC. Munibu Amir na Chan Mohamed El Amine. Iziara za hazi zino zafanyishiha harumwa lijera la Djando, hadhwiri mwa Said Hussein, mudiru jimla wa imabare, imudiru wa bavu wa travaux publics, nena imadhwamana wa i CGC. Umwendeleo wa izi hazi za libundo la lipare la kilometera 18, lawanisa umuji wa Wanani harumwa lijera la Djando, hata upara harumwa umuji wa Nyumashiwa harumwa lijera la Mledjele, yo de yatsongesa umjitekelezo wa imadhwamana wano. Zatanabahilwa de pvo ikao mba utriandziani ibarnamaji ino zika ziho mombapvi, ama izi hazi ngezendao ha undro. Na uzo zende na utolewa mapesa na isirikali ya Shini ikao mba ngezikiasishiwao miliari 7 za mapesa ya Shikomori. Na izi hazi zino ngezendesewao na lishirika la CGC, na harumwa mwezi wa janvier uno ngwasashiwao wawaswili harumwa nukutwa 5 harumwa 100 ya izi hazi za libundo la lipare la Wanani wenda Nyumashiwa, nazo zafanyishiha zisa ziwaswili harumwa nukutwa 31 harumwa 100 za zika niveau ikao zanda na ufanyilwa, na nukutwa 40 za mauhura ikao mba zitsonda na ufanyilwa, yaani harumwa ujimlifu zihazi ziwaswili harumwa nukutwa 11 harumwa 100 harumwa ujimlifu wa izi hazi. Ze kawaida ndo kaya haina mwezi sufanya réunion de chantier, sufanya visite de chantier na réunion de chantier ili rione zihazi kao, heli za avancé, ne ze problème kao ngizo harumwa ye chantier ili rizihundre solution. Donc, zihazi zandrisa déjà sa ngasina mezi mfukare ya kamili, yapvo haina mwezi suja, mwezi unu ngwahipvendze rija, ngarihundra ukaya, alhamdulillah rabbil alamina, ye hazi ngayi avancé ndo ndo ndo, mana, mezi mfukare ya hazi, zihazi zahusu ndrongoo za assainissement zi avancé ndo ndo ndo, installation de chantier sa ngiyo effectif. Imadhwamana waendeleao na utundu zihazi zino, warenge ishabaha shino, ili umwelesheya imudiru jimla izi taabu ikao wandao na uzipara. Donc, zo problème kawaida, il faut rione wandru wao, ma concessionnaire wahatru wao, rihadisi ndasi nao, rione namna ridjoka huishiliana, ili rijue la pvanu kao nge lazimu pva déplacer wa poto, i déplacer wa, reka ya mwenje, reka ya telefoni, ze telefoni zapvo ndzizo, ka ngasina caniveau na indini, masha Allahu, étude ifanyiwa ndo. Donc, ngarombo Mwenyezi Mungu heli étude ikao ndo yafanyiwa, rishinde re exécuter à 90% au 100% ya he namna étude ikao ndo yafanyiwa. Donc, apvo wana difficulté wao, lazima ngwaridjo waparisa, sha izo ndo kawaida harumwa chantier hama ndayi. Imudiru jimla wa imabare Said Hussein ande na ukubalia mahadisi wene watrangazadji wa ishisiwa, na waye ande na uhenesa ya uka izi hazi za libundo za kilometra 9 zitsanganisao lilipare la Wala wenda Nyumashiwa zitsonda na uhandisa tsi hale pvapvo. Lijumba la mali la shiAfrika la maendeleo usoni wajau, wao wande na utolewa mapesa lipare lino. Ndrongoo ndjema halisi, haipvo ikao, amba umuundo imabare yanu, utsosahilisha umngiliano ye wanadamu nena izimali zao, harumwa ishisiwa haswatani harumwa imajera yanu. Mwandzishi jimla wa janibu zungo mhono yezi, Bwana Ali Mliva, harumwa mahadisi afanya ya howaini, anyesa maoneo yahe hulawana na zongoleshedzehao ne janibu ilio kinyume ne yezi yahusu na ntsaguzi za marais za mwaha 2024. Bwana Mwangishi jimla asunga washo muhono ianzima ya umuhu wa idaula ashorenga ufuvu harumwa zitsaguzi zini ile utsaha uaminifu ha mara yangina wa Wakomori. Ali Mliva. Baadhwi, na mbondro baadhwi yahe opposition, wamba ukaya kwana hwenda harumwa eze voti za 2024. Watowa masharti yahao. Djeli kangapvo baadhwi tsena, wamba uya ukaya, na rihime, ritsanganyihe mahala pvwadzima, ritsahe kandida mdzima, rimbende rashinde, shindane na Azali. Apvo, eka mndru ngu tafautisho ondro wao waili. Mndru ngu ono déjà kapvo wo wa harumwa divergence. Ntsuamini ka wo udhwamana wa mndru wa siasa apvaha udjuwa ukaya 2024 ngapvo voti. Halafu eze taratibu zahe ndo upara owandru yambe ukaya na rimenye ze voti zinu zitsimkinihe, na ye ngudjuo ya ukaya izo tsi ndrongoo umkiniha. E mouvance présidentielle, randzi rahima harumwa l'ensemble des processus. Randzi uwaswili uhandisa harumwa référendum hata udja harumwa élection zapvira za magouverneur na za sana za saya, hata udja uwaswili apvaha, ngasi mahala pvwadzima, na si kapvatsi bidi itsondo ukaya ridjipange tsena, ridje rihimilie e champion wahatru, eka Mnyezi Mungu apvendze. Bwana Mwangishi jimla Ali Mliva anyesa mafikira yahe hulawana na dhwamana zo muhu we daula za huka wayo nde uraisi wa Umoja wa Afrika mwaha 2023 harumwa pvandza la mwaha umoja. Hatru ngedjo kaenda yarenge uraisi waho Umoja wa Shiafrika ya uhendesa ele kungumanyo lahatru. Yo ukaya harumwa cadre ya présidence tournante, sha yo udjiliya e mabavu, donc, apvo ndo urengeshwa bashi inu. Rishukurie e muhu wahe daula, ne diplomasi yahahe, yakautsongeza, hata ridje riwaswili apvo, février pvanu, eka Mnyezi Mungu apvendze. Hundra mendji ngaridjo yahundra, parce que pvanu, utsoka ngasi harumwa ele baraza yaho mahala zambwao, sur le plan, uka ngudjoka e président wahe Union Africaine, apvo wo nge harumwa ele baraza yo invitewa, harumwa e mabaraza mahuu, mahuu yendesa we daula leo, ngapvo e G20, ngapvo e G7, ngapvo ze comités techniques spéciaux zendesao e Nations Unies. Donc, e urumwe e Union Africaine, yo henda na udjitamka harumwa masuala mbali na mbali ya daraja juu yaendesao e daula. Yapvo yo nde enesao ya ukaya, entsi yahatru, yo nge wa majuzi waraka Cameroun, wandru wakawisha Komori, Komori, watsuka udjua Komori, wende na udjua e Komori unu dahu, wendji wadjua entsi yahatru, apvo ilo funvu kuu entsi yahundra, kodjo hamba e marunda yadjo parihana apvo, sur le plan ya humzayo, marunda yadjo zarihana apvo, harumwa unu mwendeso usoni wahe zentsi mbali na mbali, y compris nde ntsi yahatru. Mba wangina we taarifa habarini, magari manne ya husaidia wakazi wakati wa makafa yawaswili mfumotano yeni hunu Moroni, yani magari yatolwa pvwadzima ne mbawa ihuyiyo wakazi ya Maore. Anzima Mordeni de hujadidisha upvwamoja ya wantru wa uhuyiyo wakazi hunu harumwa zintsi hunu ile wasaidie ya maraya wakati wa makafa. Aliya Ayub Abdallah na Ibrahim Kababo. Ye idara ya uhifadhwi o wakazi harumwa wakati wa kafa yirwaliwa msaada wa mabeni manne ya uzima mro ne idara inu ya uhubiri o wakazi yahe lesiwa la Maore. Wananyasi wele wafanyao hazi mara de zatru zini za sécurité civile walio Maore de wariveleshea ya magari yani, ya makamion yani ya manne, vwa catégorie mbili. Vwa makamion amba yani yo intervenir wakati vwahijiri ajali pareni. Haruwa ya shidjeni, urongoa amba secours routier. Ya makamion ya vili, yayo intervenir harumwa incendie. Harumwa incendie itsoka uyontsi, mais spécialement harumwa incendie yajiri ini irongolwa ha luha ya shidjeni feu de forêt. Ani yahijiri harumwa mpaharo. Dzima harumwa ye mabeni yanu, ngalidjo ubehwa harumwa ye idara ya uhifadhwi o wakazi, idjihundrao harumwa lesiwa la Mwali. Reka na problème Mwali. Be leo, wadjema zatru wa Mwali lazima ni wajue amba magari yani yasha pvani. Leo i priorité, priorité de priorité, ye magari yani, iritio yaveleha Mwali yajue yafanye hazi pvo. Mana Ndzuwani rina, Ngazidja rina, be Mwali de raka na problème. Hukana magari dja yanu, harumwa ye majumba mbali na mbali yako uhifadhwi owakazi yo muhimu. Nge yinu nde mana ipasao yadoka harumwa utundi haina wakati. Holawana ne mudiri jimla wahe COSEP, ze anzima zontsi zirengwa mahususi harumwa omva wa uilimisha owandru wa hazi djumwa ye namna ya ubalia ye magari yanu no yafanyilia utundi daima. Tsi nde huvolwa magari, be nde hufanya namna amba magari yani riyarumie inamna ya lazimani. Pvwatsoja ma équipe, ma techniciens, très rapidement, mumkinu dans une semaine ou deux, wao wasijo risaidia warenyese namna magari yani yaendresewa. Be pvwa ntrongo tsina muhimu. Nde ini ha luha ya shizungu wantru warongoa entretien. Magari yani lazima ni yariasike fete. Amba gari la pompier lo coûter dans les 100 000 euros. Wasi rina i obligation amba leo pvo rapara ibahati, rapara magari yani, ri entretenir namna ya lazimu. Na vavo, risi profiter, ripvoshe marahaba wadjema zatru, ma pompiers wa Maore, ikamba wapvendze wari pvaika ndo ndribwavu. Ye mudiri jimla wahe idara ya COSEP, Takfin Ahmed, hadjionesa tayari ya uvirilia ye hifadhwi yahe magari ya uzima mro yanu. Na uomba ike ye safara yinu, ye zana zahundrana ne COSEP zinu, ngazidjo uenshi kinyume yahe za sabiki. Zatsuenshi hata hali hama pvu hifadhwi na ugodjezi mwema. Waudzao harimwa ye bazari ya Volovolo waregea kama kawaenda harimwa zahazi zao rangu nde mfumotsanu eni, baanda waelewana ne la mairie ya Moroni huka mabahazazi wasiliva zinushuru za mwezi harimwa konti ya MEC ya Moroni, ili watawe zinushuru za kolivwa mihononi kakula mwezi. Shafaq Maruf na Mustafa Abubakar wavirilia harimwa ye bazari. Baanda ntsihu mbili za mzilihani ho hazi ho shindoni Volovolo, ye mfumotsanu inu ezi hazi zinjia ndziani hama kawaida. Na ze hazi zinjia ndziani, baanda wo monano waendelea ye mfumone ya jana, baina yahe madhwamana wahe la mairie, no wahuzadji wa Volovolo. Ne zalawana harumwa wo mkontsi unu ndo uka, wo mlipvo wahe ze taxe ngodjo ndo fanyishiha haina mwezi badala ya mfumo. Nao ngwadjo ndo djitekeleza harumwa le sanduku la mali la MEC ili wende walipve ze taxe. Le suala la Monsieur le Maire kalidjaka dziro usoni mwa ehe masuala yahahe. Sha le suala la mwando lika dziro usoni mwatru, no wandru ikao ngwadjo werambia ze hari na hari. Sha kalidjaka dziro wa ima ho ishilizana, ndo zakana ta ya ntsihu zinji, rapvitsa muda wa ufanya hazi, hasibabu rishinde relewane ndasi naye. Arambia ukaya, ye billet, nde namna ilawiyo, wa riali 20, riali 20. Wa riali 40, riali 40. Wa ulipva ha mfumo, mfumo. Sha ze ndrongoo izo, ngutsaho zitsanganyiwa pvadzima, wa ima wo mtsanganyo pvadzima, rilipve ha mwezi. Relewana ye makati yala, baadhwi ya wanadamu nusu, wahelewa hata watia kotsi. Apvo ze ndrongoo wandru wadjiwa nizo. Baanda wo monano baina heze janibu zo mbili, o wahuzadji wafurahi ne ze anzima za nyumeni, na hulawana nao, ze anzima zinu ngazidunganao no wakati rilo nuwo. Meri ulio apvaha hatsaha eze ndrongoo zaka ujiri ho shindoni hunu ngandzo yazishandji. Parce que pvwaka ndrongoo zinji zaka ujiri hunu zatsukufanya hata contrôle. Haoneso ukaya ngutsaho apvaha hena mwanadamu udjoka ukange harumwa la tabu pvanu, yalipve ye mapesa yahe normalement yandjie ho konti ho MEC. Ukaya nga mapesa ngadjo yapvoshelwa nkodeni katsu wasuli hata. Meri hatsaha ustaarabu uwo, rangu mwaha rilio pvanu, parce que hale tsi ndapvaha, apvaha ze ndrongoo ngizo harumwa informatique, yazirejeza harumwa informatique. Ne mahutadjio meri yareleza, relewa ka meri katsina hata problème. Meri hadjwandza rirengeze, meri hadjwandza rirengeze shindo, meri hadjwandza rikaye ze ndrongoo zatru zike normal, zende normal pvanu. Sisi ngaridjibiwao, nizo ikao, ndizo la mairie, surtout monsieur le maire ya proposé, e proposition yahe ngaridjibiwao, ngaromba Mwenyezi Mungu, rikena mo rione twamaya ikao ndo yarinikayo, ngaromba we hazi yahe, ikao ndo yaitria ndziani, ike mwafaka nasi. Na harumwa o monano waendelea, ika shwabaha hosoni mwa o wahuzadji, watekeleze ze taabu wazihundrao harumwa ze hazi zahao. Nao ngwahutadjiyao mashawiri ha uharaka. Kubaliana na sina monsieur le maire, ukaya ngasi tayari za ndrongoo zila, sha naridjibu ye masuala yahatru yahutadjiyao. Ya masuala yahatru nde namna ya hudailiya rikane magardien ya ho widzi. Sha tsikane gardien wa ukaya pveya pvo basi. Mana wo katsushinda atunda. Izo ridjuhamba ndo uka, imahadisi yaendeleya baina ila mairie no wahuzadji, yaendeleya ha namna ndjema. Holiho wawafikiana eze hazi zindjiya ndziani. Yahusu na indrima, Hadidja Salim Abdourazak, raisi wa ishama Développons-nous, asendeleya na zandzima zahe za husaidia lidima la Komori ha hupvasurwa yangina zilimwao Komori, baanda ya kiasi ya maha minane ya hazi za mihashirisho mbali na mbali ya mavuna na ya zinatija yandisa uparohana. Hadidja Salim, raisi wa ishama shini, nadunge baadhwi ya makalima yahe. Campagne inu rilancé, rifanya identification amwa ze problèmes zahe ledima, harumwa emidji, harumwa emidji rahundra problèmes za perte, wakaulatsa zitima zao zakaumenyeha, mihogo wakaumenyeha, riwasomesa enamna mndru azitransformeo, ili hazi abakishanizo wakati mwindji, hama ndo wahesingiziwa manyambeni, na imo pia rakaranjia. Adiri dja apvo ratimizie tournée, rifanyisa formation ya mfumo, hunu faculté ya Imamu Shafi, wandru wakausoma enamna ya mndru shinda yadjendese, harumwa ye entrepreneuriat, na namna mhunu wa hazi, usoni mwa ledima, harumwa ye transformation, pia riwasomo, adiri wadungu sur le terrain, ngarifanyao spécialisation mwa ze régions, apvaha ngasina ma volontaires rawanika semence wawalao, ama itunguso wa Murdjani sho hunu apvaha rika ngashimeyao. Ze résultats riziparisa, he niveau sisi rilio apvaha, emana risomesa wandru, karidja wasomesa utria zindru mwa mabokali, mana ngasina tabu ya emballage, riwasomesa wandru wafanya uhalua, ya ntsongoma, apvaha wao wahuzu, watimizi, wafanya halua ya mnanasi, halua ya embe, wafanya halua ya fenesi. Tsena donc ngwa évolué wafanye nganu ya mhogo, ngwahuzao, ngaridjibiwao, hata ngasina makandida harumwa CPA. Zidja kwa ngamroho e weekend inu, hwenda iho, ngamdjo bakisha mbapvi, washinda nifanye tournée yahe wandru pia waritsaha, ne ma partenaires waritsaha, warione, rahadisi, rione namna wadjoshinda warisaidie hunu, ili riavance rangu équipement, hata eze matériel, hata eze formation, wandru wadjadjishe, mana ngapvo wandru pia niveau kaitsi sawa, ngapvo walewao haraka, ngapvo kwatsuelewa ngwana besoin ya accompagnement. Harumwa mva wa usaidia mashababi, harumwa ujibulia mihono ya hazi, ha hurumia bahari, barnamaji ya maha sita yeleshewa madhwamana wa ishikao shidhelia wafanya hazi, ili waunge mhono mashababi yani. Jitihadi mordezini le hutashia wantru wapare faida ye bahari, ha hustehi ulanga wa baharini. Mohamed Said, maelezo ya Armia Abdou Simba. Miva miraru nde yatsaulwa ili usaidia oshababi wawane no bure harumwa onkade wahe ankiba ilawanao ne maadini yo baharini. Olozi ndo hazi ya mwando yatsaulwa he faida indji yahayo ne daraja yahantsiwa harumwa le djuzo lahe zenfi. Ematembezi no mswarifu ye madjaya, mongoni mwa ezatsaulwa ili uheza dju e ankiba ha ubuwa hazi harumwa entsi. Wantru ikao ndo walo wafanyao hazi harumwa uzini, hususwan mashababi na wanawashe. Haya, tsitrende tsizamba pvanu huka pvani pvwa projet idjo kao ya hudjo soutenir pour les 6 ans à venir, wantru kamba wasifanya hazi, au watsaha ube mashirika, harumwa ntrongo zinu pvanu. Na pvanu baanda emitwalaa yafanyiwa, yenyesa hukamba ne, emitwalaa yo yenyesa secteur ntraru. Amba nde mahala lazima wantru wadjifocaliser. Secteur ya handa, nde ya malozi. Secteur ya pvili, nde nirongolwa amba ne, nde traitement des déchets. E secteur ya raru, nde irongolwa amba ne le tourisme côtier. Hazi tso hao, hazi ikao amba ne, isi obese masharti manne taho para matsanu. Manne handani hazi mtru aipvendze, aitsungo he nafsi yahe. Hazi ikao amba ne itsoka na mshahara, itso sababishao zitaabu zaho na za dago naho, zishinde ziparuhana. Sharti la pvili, yo ike hazi ikao amba ne, isistehi zikanuni za sharia pia. Sharti la raru, hazi ikao amba ne futsodjuwa pvuke ukena unafasiya ya wawo hutunga syndicat, coopérative, kotsu tsahao, bila husirisidzo, halafu sike ntidero ngwamba dialogue social. Halafu sharti la nne, yo hazi ikao wahika muwade, au mtrumshe waho, au wanaho, wao wade, itsoshindao iwazihire. Ndeni rongola sudle i protection sociale. Ipvo ya tsanu yangedzo hapvapvo hazi zikao itsostahi, yani ulanga nyangu wa iardhi, hata ulanga wa baharini. Ombuo hazi ha ndzia zahe ankiba yahe maadini ya baharini, ngendjiao harumwa onkade wahe barnamaji yahe sirikali, niyo ngetsahao le djumbiso lahe makungumanyo ya pvondze ne CTC, kungumanyo lahe mafanyahazi wa Komori. Pvani ya madhwamana mbali na mbali, ntsarambe rabu handani ndiye sirikali, des plans de sortie de crise zao. Izo nde rahanda ritsahao. Hamwe covid rishindi ritsanga ha hutsaha rike pvamodja risensibilize wandru wa Facebook. Ha, izo rishindi rifanya zimbapvi izo, ridungamana na iwizara wahe sirikali à travers u ministère ya hazi, rishindi rifanya na ma patron à travers le MODEC, be za insuffisant. Zo kula siku tamba lazimu pvuke plan, yani itsoruhusu yahe wizara yahe ya ankiba. Hususwan, c'est le ministère de l'économie, plan itso huiwo, itowe mashirika yani harumwa i unayi na harumwa tezi ndo mana, shirika la baya, pvapvo wantru hazi kawasi. Omsaada unu ngodjo ruhusu emashababi wafanye hazi harumwa miva mindji, ndzia ya usaidia ze fami wakati ikao ze bei zahe maadini ziheya. Baharini na wakati wahuzao bei wo wadjibiwao, mana ngwaonao, na wakati ngapvarohao wende pvalozi, wangamia kwatsuona wadjushiliwa watsahwa. Halafu ndo hama wandru wabahatishao. Apvo ngiapvo wangu ambao haina bei wandzao wambe. Sha ika ze ndrongoo zinu idjili ya za msaada handani, ndo sana, wandru washuhulihao ne bahari, walo pvirilia no walozi. Wedjuwa uka wavuku wende, wavuku wadja. Ngeladhimu e bei yahe ze mfi itolwa bei fixe. Ukaya ngasi hazi, e bei ngiyo hero fulani, ngasi husi, e bei ngiyo hero fulani. Kiasi uka leo mdru adja hule kilo ya mfi ya 400, maulu mdru adja hule 800, hosha mdru adja hule 300, hata hosha wo mdru adja hule 200. Eka wasaidilwa ha ukweli, wadjuwa uka intsi nde hazi wayotshe yao wasaidia, sha ngwapvo na wandru wadunga lingoni wawasaidiao, wadjuwa uka wahara, wadjuwa uka wahara, wadjuwa uka gendarmerie ne polisi, no maraiya, ngwawadungu lingoni, wawabulia msaada, ili washinde, wahuwe izo wafanyao. Ye barnamaji ya ubuwa hazi ha ndzia zahe ankiba zahe maadini yo baharini, yaani ndo ulozi, hudja e matembezi no ulanga, ngedjibuo e mashawiri yahe le kungumanyo laho wandru hazi wa Komori walo na hamu no mpandro wahe maesha. Baanda ya thabuhiti zafanyishidziha na warumishi wa hazi wa sirikali mwaha 2022, kiasi ya warumishi 986 onridhwa utolwa suku za mwiso zini na wo usanyesa huka wantru wani kawasi harimwa e fonction publique. Mengoni mwa warumishi wani pvwa wa wizara ya msomo, unono, nena wizara zangina. Hulawana na zini ORTC djitekeleza harimwa e idara ya fonction publique lotsaha wahadisi no mudiru Omar Shaihan, amma kayamkinishiha, be zini kazazia baadhwi ya mafundi wanyesa maoneo yao hulawana na zini. Ah, ye, tsifanya recours, parce que tsidja tsiuzisa, halafu wanambia ni wanika fiche, wamba nitsahe directrice wahe CIPR ya signé, nitsahe ne maire, adjointe maire ya signé, halafu mimi wami ni signifié, ukana izo kweli ngami iho, ngamfanyo hazi iho, ze ndrongoo izo pia tsizifanya, apvo tsika uramase leo. Mimi ngamdjudje ukana zifanyishiha nayi. Namna pvoko mbese kapvadjaka collaboration entre yaheze CIPR, hau ye madhwamana yaheze établissement, nana ye madhwamana wakautolwa waendese ze hazi. Parce que kedjabidi ke leo ye mafundi wasa wadja ngwao harumwa deuxième trimestre, sha pvala wadja kwadja, wasa kwadja affectewa, wasa wa affectewa, halafu apvasa ngwadjo wa contrôlewa, wakati kao pvanu apvaha ngandro rapase harumwa ufinaliser o mwaha. Donc, wamwono kana ze hazi zifanyiha nayi, sha ntsudjuwa enda pvapvi pvanu zaandisa nayi, zadja zifanyishihao nayi, hata idje honda pvaha. Kukadjanika tamaa. Kadjanambia kana yapvo apvaha eka sa hudja nizo, yapvo c'est bon, hau tsi c'est bon, sha yapvo apvaha mbe c'est ndo wa vérifier, waone namna wadjuka uclasser o wandru. Ao wandru waka utsaha wahizizwa o mshahara, apvo ndo pvanu ze ndrongoo zandisa. Donc, yapvo rangu e syndicat wafanya ze ndrongoo izo rehezizo mshahara, yapvo wandru waka ulinda ka janvier, ndo mwezi kao ze ndrongoo izo ngazidjo hendjeza. Hodjuha ritsoparisa ze ndrongoo izo ne mndru ado enda harumwa e compte yahe, hundru kaka djatiniwa mapesa. Donc, yapvo ndo pvahanu raka udjuha randisa ze dossier zinu ili ripvire, ili ridje ridjuwe sababu ridja rambilwa. Apvo pvahanu mndru ngondo mbio ya justifier ili yadjodjuwa uredjeziwa yake fonctionnaire alitse na hundru mshahara wa. Ngari aminio na si ngasina confiance ne ze idara, ne FOP, ne daula ukana ngwadjo ushinda wafanye shawira, uka wo sha hao ndo tsoka watundwa. Watundwa wanadamu, est-ce que ngwao pvanu wafanyo hazi, ngasina twama iyo kana ngaridjo redjeziwa harumwa ze hazi zatru, inshallah, redjeziwa ne ze salaire kamwe wapvendze. Pvwa wangina we taarifa habari ni libakia la 14 la zimajilisi za Al Habib Al Mustafa zendelea rangu le tarehi 26 ya janvier mzwazia harumwa e commune ya Bweni hoho Maore. Unu mwaha shama sha Mutakanur mengoni mwa zibarnamaji ikao nde wazitilia ndziani majadiliano ne madda nde madhhabi ya Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Said Ibrahim na Mohamed Hila. Zaidi ya maha 10, randzi Docteur Bajrafil yarenga ufunvu harumwa e majilisi ha mada yanu. Holiho ndaye, inu anzima ndjema ikao, ngetsanganyao, ngeshelezizao Waislamu Muhammadu swallallahu alaihi wasallam, o mtsanganyiho, he faida yaho Usilamu. Suala la huzisiwa wala leo ndo ukaya pvanu mndru tsi silamu ye udjo ukana bumbwa djema. Rionesa uka harumwa dini yatru, karitazilo uka risome no wandru watru. Nde Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia ukaya hadja yatimizi malezi mema. Ikao ngeonesa uka apvo malezi mema yandisa hale. Nanu ke masala ya malezi yanu tsi masala pvoko ngaridjo hamba si maisilamu si ndo wenyi masi tesha. Ke masala pvoko ronga binadamu uliyo ngetsingo, atsingo huzisiwa. Wala kapvatsi mndru udjo amba hasa ngena ila kile, amdjoka ulele mwana djau nifanye wami na recette yandisa rangu A hata uhonda Z, au ya alifu hata ye. Sha malezi ngabadilihao, he zama no mahala, no wanadamu. Rikandza ronese ukaya pvanu, haina wandru, haina kaumu, ngeandzao, ngelauzao, inike malezi mema. Sha kwatsina shaka ngapvo ndrongoo pvoko ngazifanyao kazi, no pvoko suka, djiri he namna lazim. Omwaha unu, ze barnamaji zendjeziha, harumwa omwendeso e majilisi, maulida shenge, ze débat, ne burda holiho. Mongoni mwa emadhwamana wahe le shama la Muntakanur, zendjeziha zinu ngazidjo tsongeza zivure owandru owanazidjana watsengelee harumwa Usilamu, ndrongoo ikao zika zandiso trawa. Wadjibu rione mwaha unu changement, mana ndo ulemengu kamili ndo wadzidzisa suala lini, ritsoenshidje baanda corona. Swala mba baanda corona, ulemengu urenge rangi yangina, urenge maendeleo yangina, bi akmal, wasi ridzidzisa suala lo, amba ilazimu rende djedje baanda corona. Wapvo unu mwaha, ridja ka bidaya ha uwandrisa, uhira wadjeni watru wali kama alada, ridje, be ha mwana pvapvi, mwana pvapvi. Karapvendza amba rwahire, ha ujumlifu na ka rwahira be, ike nganyo ya handra. Rifanya hena mneni, mba ringiliane na ishabi yatru ya Maore, rizidi waonesa amba wasi wana wao, tsi kinyume na wao, be wasi wana wao, humoja na wao. Yo nde mana mwaona, mtsoonao, mwaha unu, taratibu za mbali na mbali. Na alhamdulillahi, mngilano uwo upvasura rangu wao tawasi. Baada maha mili, emajilisi yanu yatsufanyishiha hasibabu nde coronavirus, omwaha unu, ebarnamaji inzi ya ndziani, ha ufanya barnamaji ya 14, randzi wandisa omkontsi unu. Na ntsi zindji zirenge funvu, hama nde Kenya, ne Inde, ne zasaya. Shama sha djunduo la Komori ha mshirikiano na lijumba la twaifa la hutsatsa wa isayansi CNDRS pvwadzima ne madrasa ya juu ya Komori. wendelea na tengwe la bweneso la tarehi harumwa omuji wa Hantsindzi imfumontsanu eni. Hantsindzi mengoni mwe miji ya Komori iliyo na zintsatama za itarehi ya Komori, ne shama sha Djundo la Komori, wana mafundi na wataalamu harumwa mva unu. Nurdin Said na Salim Ali Ratiraka waka hadhwir. Baada matafiti yahe tarehi ya Simbusa ya Mbadjini na Djongwe la Mbude, le shama lahe le djunduo lahe tarehi ya Komori, Djunduo la Komori, waeleha ze hazi za djunduo za ho mdji wa Hantsindzi ya Mbwankuu. Emitsantsa uwo iwonesa ya ukaya, wo mdji wa Hantsindzi nguwe mongoni mwe midji ya Mdjongwa. Ikayao iyo nde midji ya aswili ya mwando yahe Ngazidja. Midji ya Mdjongwa, ho djimlifu wahayo. Riyavumbula, riyaondo inasabisha. Yo midji ya hale. Yo midji ilo na mishindzi. Yo midji ilo na aswili. Ye Mdjongwa woyi mndru hindri? Mdjongwa, uvumbula woyi, woyi mbikao, woyi Afrika ufikiri, weshelewa kuu, uharumwa tarehi yahe masiwa ne Ngazidja. Mongoni mwe ze alama zahe midji ya aswili, yika uhauwa zipvesi. Ngandzo nde ziubiri harumwa zipvesi, ho ushashi ziraru. Sha ramba ena mdji ikao wafanya zipvesi zindji, wo mdji wa hale. Naye haeleza etafauti ya mdji wa Ubedja na mdji wa Ufaume. Haina mdji, ramba manu, no kapitene otoka nafe. Eka efe ola daraja wasili daraja, ani ha mfaume wahe emidji ya Zizabada, awe uparwa Bedja. Eka wasili Bedja pvoka mdji wa ezi, apvo nde pvaka midji ya ezi ya handani, ya aswili, pvapvo na midji ya ezi ya pvili, ya kisutwa. Etarehi ya watru itandza mafuvu mararu, ngawe midji ya hale swafi, ngawe midji ya hari, amba nde midji ya kibedja, ngawe midji ya kisultwani. Baanda ya emitsantsa uwo yahe tarehi yahe midji ya Komori, le shama la Djunduo la Komori ngilo na faliki ya hwandziha ze natija zidjo uparihaniha ha mfaida yaho wanazidjana no wataalamu wahe matafiti yahe tarehi. Habari zatru za mwendze hoho Kenya, wantru wengi wasulumia imeto yendesewao ha hurumia mwenge wa kura. Hoho Farantsa, widzi wa zombo za magari usenda na urenga nguvu, na ezombo zibwao ha wengi zinikapo zido za magari, nena zana zangina. Mohamed Mwenyali. L'augmentation du nombre de... Hunu Nairobi, mdji wa ezi wahe ntsi ya Kenya, mahala nikao o wakati unu, baadhwi ya wandru wabuwa wana mashirika watiti ili usharge ze moto na zinu nde ze moto zendao ha électricité. Hafasiri ya ukaya ze moto zinu ngazikanao batterie, na ze batterie zinu ngazidjaziwao omwenje, ngo wenyi ze moto zinu wazibalia. Na baadhwi ya mendesa moto wadjibu watrangazadji wa Africa News waonesa ukaya o wakati unu ngwao harumwa furaha na udjibiwa ha ukaya badala ya urumia elasansi, amma watsabuwa warumie omwenje, hauka omwenje nguwo rahisi. Na ulawana nao, ze gharama walipvao ngizo hambwani kabisa, harumwa wakati ikao ngwaendao mwendo wa kilometru zindji ha urumia omwenje wa électricité, mwendo ikao, eka wendo rumia lasansi, wadjo rumia mapesa mendji, na nde mapesa ya Kenya yabaliao le dzina shilingi. Na o wakati unu, wandru wendji walo na wanahazi watiti watumo, ngwatsauwao warumie ze moto. Hata nusu yahao, ngwatriyao batterie mbili oharumwa ze moto, madama ngwelewao ukaya ze gharama ngazikao ntsashi kabisa ha urumia électricité, nao ngwashindao wafanye hazi zindji. Almuradi o wakati unu, baadhwi ya wandru, mfano, wandru wendesao magari, na baadhwi ya wandru wendesao moto, wowo raha kwadja kubali undjia harumwa tartibu yinu. Hauka ulawana nao, ngedjo ukiri ye tartibu ya nyumeni inu, idje na madhwara mbali na mbali, oharumwa ze moto zahao, hau ya magari yahao. Na izo yabidi wandru welewe, ze hazi wadjau za urengeza o moto, na nda inu yambwao entretien hau maintenance, o wakati unu, ze gharama zishashiha, haukaya omrumio mwenje wa courant ili hwendesa o moto, ngosababishao ze entretien ne maintenance zikaya ha ushashi, badala ya urumia ye lasansi hau ye gasoil. Zihazi za lipare wanani nyumashiwa zendeleya lo djeli lishirika la CGC lisienshi taabu, baadhwi za taabu modahalo mwazona harumwa taarifa habarini. Tengwe la uhashirisha wakazi Hulana ne tarehi ya miji ya Komori lendelea imfumotsanu eni. Marahaba mengi, namvitse barnamaji ndjema pvwadzima ne ORTC, namvitse ukuwa hairi. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.